Herkese selamlar. Ben Mustafa. Bu videomuzda Mendix Macroflows'ta bulunan list aktivitelerini yakından inceleyeceğiz. Evet, şimdi Mendix Studio Pro'da uygulama açarak başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ben Mendix 10.12'de bir uygulama oluşturdum. Bugün göstereceğim her şeyi Mendix 10.12 üzerinden göstermiş olacağım. Şimdi hemen bir domain model bir entity oluşturmak istiyorum. Adına da list activity istiyorum. Yani bu tamamen bir örnekleme olduğu için rastgele verdiğim isimler ve attribütler. Buna da value diyeyim. Yani çok bir anlamı yok benim göstereceğim şeylerde. Sadece bir örnek bunlar. Buna da number value diyeyim. Evet, tamamdır. Şimdi homepage'e gelip bir tane macro flow oluşturayım. Şuradan da adına list yapayım. Yani bunun da çok bir esprisi olmayacak. Her şeyi buradan debugger üzerinden takip edeceğiz ve buradan variable'ları e, nedir kontrol ederek devam edeceğiz. Şimdi bu işlemde tamam. Evet, list operations'a gelelim. Evet, şimdi buradan bir activity seçeyim. Burada neyle başlamak istiyorum? List, create. Evet, create liste başlayalım. Create list'i seçtiğimizde evet, burada bir kendime nedir bir entity seçmem lazım. Ve OK dedik. Şimdi burada create list oluşturdum. Ne oldu? Bu boş bir liste. Yani Macroflow içerisinde toplayacağım dataları database'e kayıt etmeden nedir? Bir liste oluşturmak. Yani buradaki domain'deki list, buradaki entity'imle ilgili nedir? Bu liste oluşturmak istiyorum. Öncelikle bir ne yapıyorum? Bir listeyi create ediyorum. Şimdi ondan sonra işte farklı senaryolar oluştu ve işte ve dedim ki create ya da variable'larla farklı şeylerle işte nedir? Datalar aldınız. Ve create object dedim. Şimdi buna ekledim. Örnek bir veri yapayım. Buna nedir? Atıyorum vol vol sadece vol diyeyim buna. OK. Buna da bir dedim. Ondan sonra bu sefer de ne yapacağım? Şimdi bu oluşturduğum, elde ettiğim datayı şimdi gördüğünüz gibi commit etmiyorum. Data veri tabanına göndermiyorum. Listeye ekleyeceğim. Bunun için de change list aktivitesini kullanıyorum. Buradan list activity deyip buradan new list activity'yi seçiyorum. Yani burada oluşturduğum tüm şeyler liste olarak buraya ekleniyor. Şimdi burada farklı fonksiyonlar da var. Senaryolara göre remove, clear ve replace de kullanılabilir. Hani remove'ı çıkartmak, tamamen silmek, clear içeriği temizlemek, yani replace de hani mevcut şey yerine farklı bir kayıt oluşturmak gibi. Benim burada kullanacağım bu senaryoya göre add. Yani yeni bir listeye yeni bir kayıt ekledim. Şimdi bunu yaptım. Ama tabii şimdi bir tane şey var. Hadi şunu şey yapmak için bir örnek veriyorum. Bir döngü olduğunu düşün. İşte birçok kayıt oluştu. Bir liste oluşturmam gerekiyor. Bunun şu örneklemesinde şöyle yapayım. Ben buraya bir variable diyeyim. Yani daha iyi anlaşılması için create variable dedim. Buradan integer şunu 0 yazayım. Buraya da loop count diyeyim. Buna tamam dedim. Buradan geldi. İşte şey yap. Buraya gelsin. Şurada da ne desin? Loop count eşittir 5 olduğunda nedir? Burası dursun. Yani o zaman 6 tane kayıt olmuş olacak. Şuradan change şu şekilde yapıp change variable diyeyim şuna. Hemen loop count artı 1. Şurası false. Bunu da şuradan hemen dönüp buradan devam etsin. Ama burada ne oldu? Hep aynı veriler oldu. Bunun aynı veri olmaması için şurada böyle
değişiklik yapayım. Şuna artı nedir? Bir saniye. Şunu artı şöyle loop account diyeyim. Ya burada sizin senaryoda veriler farklı olabilir yani. O yüzden hani verilerin üzerine çok durmuyorum. Loop account artık bu da bir olsun. İşte buraya herhangi bir değişken farklı farklı veriler ve bu verileri alıp ne yapacak? Buradaki listeye ekleyecek. Şimdi bunu bir testini yapalım. Run diyeyim. Evet, şuraya bir hemen add breakpoint yerleştireyim. Şuradan bir hemen şuradan bir okay, tıklayalım list operation'ı. Burada adım adım takip edelim. Şimdi buradan geldi. Ne yaptık? Şu anda liste evet bir tane kaydı oluşturdu. Değil mi? İlk oluşturduğumuz kaydı yani bold 0 0 olarak yerleştirdi. Buradan devam edeyim. Şimdi ikinci bir kayıt oluşacak. Gördüğünüz gibi ikinci bir kayıt oluştu. Bu şekilde 6 tane oluşacak. Evet. 6 tane ne oldu? Yaptığım MacroFlow çalışması içerisinde bir liste, geçici bir liste verisi oluşturdum. Ama bunlar ne oldu? Database'e göndermedim. Nedir? Veri tabanında bunlar ne oldu? Şu anda kayıt olmadı. Eğer ki bunun sonunda şunu şuraya commit object deyip buradan list activities'i gösterir şey yaparsam bu sefer ne olur? Veri tabanına kayıt eder. Ama şu an için bunu yapmayacağım. Şimdi bu örnek bu şekilde. Burada neyi görmüş olduk? Hem list, create list oluşturmayı ve nedir? Change listi görmüş olduk. Burada MacroFlow içerisinde e, veri tabanına göndermeli bir listeler oluşturmak amacım. Evet. Evet, şimdi ne yapalım? Şurayı bir kaldırayım. Burayı yine kullanacağım diğer örneklerde. O yüzden burayı şu şekilde subflow yapayım. Adına da sub create change list diyeyim ki evet en azından bunu uyguladığımızı görelim. Bu şekilde. Şimdi buradaki hataları giderelim. Şunları bir kaldıralım. Çünkü burada zaten bunlar mevcut. Daha sonra bunu bu şekilde return value yapıp evet bu şekilde olsun. Liste olarak dönsün. Hatalar gitmiş olması lazım. Evet buraya gelelim. Burası şöyle true olacak. Tamamdır. İşte nedir? Burada bir çalışmamız oldu ve buradan e, bir liste aldık ama ne yaptık? Veri tabanına kayıt yapmadık. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi hangisi? Şunu şöyle alayım. Evet. Şimdi buradan bir yine bir liste aktivitesi alayım. Sırayla gidelim. Evet, buradan nedir? Aggregate listen gidelim yani toplu liste işlemlerinden. All diyorum. Yine bunu kullanacağım. İsterseniz database'dekini de senaryonuza göre kullanabilirsiniz. Retrieve deyip tüm listeyi alıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi burada evet bir dakika şurada şöyle bir şey yapmam lazım. Bu örnek için şöyle bir senaryo daha uygun olacak. Status diyeyim. Bir tane boolean ekleyeceğim. Tamam. Buraya gelelim. Evet. Şimdi all şöyle seçelim yine. All dedik. Buradan current object deyip status. İlk önce bu şekilde yapayım. Ve şuna bir add breakpoint diyeyim. Bu şekilde tekrar bir run yapalım. Ve bakalım. Evet. Bir web dedik. Buradan list operations hemen bakalım. Step info. Pardon şurada step over diyelim. Buraya geçmesini istememiştim. Şimdi tekrar step over dedik.
Ne oldu? Gördüğünüz gibi buradan 6 tane liste geldi ama ben ne yapacağım? All. Şimdi şuna. Gördüğünüz gibi false. Neden false? Çünkü burada hepsi şu anda e, false durumda. Yani ben ne istedim burada? Ben dedim bana tüm true şeyleri git. Aslında tüm true'ları değil. Yani listenin tamamı true mu değil mi? Ben bunun kontrolünü yaptım. Şu şekilde yapayım. Run dedim. Tamamdır. Tekrar yapalım. Şimdi buradan baktığım gördüğünüz gibi true. Niye? Çünkü listenin tamamı false. Yani burada all dedi hepsi işte false'sa ya da hepsi true'ysa bana bu şekilde veri getir. Şurada hatta şimdi bir tanesini mesela bunlardan bir tanesini ne yapayım? Hani şurada şöyle statüsü bir tanesini hmm, true yapayım. Bu sefer yine false dönecektir. Mesela şu nedir? If diyeyim şurada hatta eşittir 0 ise bu ilk kaydım true olsun. Else false diyelim burada. Şuraya den koymamışım. Evet. Tamam. Ne diyeyim? Yani ilk turdaki şeyim kaydım true olacak. Şimdi tekrar run yapayım. List operation dedim. Step over. Evet gördüğünüz gibi yine false. Çünkü niye? İçlerinden bir tane kaydım false olduğu için. Evet, pardon true olduğu için. Yani burada örnek veriyorum tamamının işte belirli bir kayıtta olup olmadığını belirli bir değerde olup olmadığını kontrol etmek için. Evet, bunu bu şekilde bırakıyorum ve başka bir aktiviteye geçiyorum. Evet, şimdi buradan bu sefer de listen sıradaki nedir? En iyi alalım. Bu en iyinin anlamı yani herhangi mesela status dedim. Eğer ki her içlerinden herhangi bu listede herhangi bir tane true varsa bana true olarak göster ya da herhangi bir artık hangi değeri girdiysen yani bana bu değer bu listede var mı yok mu olup olmadığını true ve false olarak cevabını veriyoruz. Evet. Tekrar run yapalım. Kontrol edelim. Şu şekilde. Evet. Step over diyelim. Buna da. Şimdi all ne oldu? False. Niye? Çünkü içlerinden bir tane true var. Değil mi? Şöyle yapalım. Eni ne olacak? Eni de true olacak. Çünkü içlerinden bir tane true var. Burada true oluşturmuştuk. Şu şekilde hatta hemen bunu da tekrar şöyle direkt iptal edeyim. Zaten otomatik olarak false olacaktır. Bu sefer ne olacak? Eni de false olacak. Çünkü hiçbir true yok. Tekrar kontrolünü yapalım. Gördüğünüz gibi eni de false oldu. Ama ne oldu? Burası all ne oldu? True oldu. Çünkü yani false hepsi listenin tamamı false mu değil mi bunu kontrol ediyor. Yani listenin tamamı bu değerde mi değil mi? Asıl kontrol ikisi de aynı kontrolü yapıyor. Evet. Şimdi bir sonraki aktivitemize geçebiliriz. Evet, yani küçük bir hatırlatma yapayım. Sürekli ben şeyden örnek veriyorum ama e, statüsten hani true false'ten hani bu veri şeyi kolay olsun diye yoksa elbette ki bu kontrolleri bütün hepsi içinde yapabilirsiniz. Yani bir buradaki attribute'lerinde check etmek için de yapabilirsiniz. Hani şu anda hani Boyle'ün anlatırken daha kolay olduğu için şu anda o yolu seçtim. Yoksa elbette ki tüm attribute'ler için e, bu yöntemleri kullanabilirsiniz. Yani burada all deyip şuradan yani status yerine şu şekilde volume number eşittir 1
Atıyorum. Yani bunun gibi şeyleri de değerleri de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi tekrar başka bir aktivite. Buradan da hemen list diyelim. Evet, average yani buradan sayısal değerin bir ortalaması alınacak. Yani burada bir expressions da yapabilirsiniz ama biz entropy üzerinden gideceğim. Burada nedir? Tek bir tane sayısal değerim var. Number value alıp burada dikkat etmeniz gereken nokta bunun sonucunun result olarak decimal verir. Çünkü bir ortalama alacağı için nedir? Buradaki sayısal değerlerin hepsini toplayıp bir ortalamasını alacak. Yani birden 6'ya kadar hepsini toplayacak ve 6'ya bölecek. Ortalaması neyse bana onu verecek. Hemen test edelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi 3,5. Yani buradaki bizim sayımız değerlerimiz neydi? Buradaki işte nedir? Birden başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da bitiyordu. Evet. Bu sayıları topladı ve bunun ortalamasını bize verdi. Evet, bu da bu şekilde tekrar bir sonraki şeye geçebiliriz, aktiviteye. Evet. Devam edelim buradan şu şekilde. List deyip buradan count'u alayım. Evet, buradaki seri bir şekilde gösterebiliriz. Çünkü herkes tarafından gelinen bilinen şeyler diye düşünüyorum. List seçip buradan ne yapacağım? Count. Yani burada nedir? Bu listedeki bana toplam sayı yani kaç tane kayıt olduğunu gösteren bir değer. Şimdi birazdan onun testini yapacağız. Tekrar devam edelim. List diyeyim. Maksimum. Buradan yine listeyi seçip maksimum. Evet. Burada da e, sayısal değerin en yüksek olan veriyi verecek. Yani bizim listede nedir? 6'yı bana vermesi lazım. Burada da hemen devam edelim. List diyelim. Burada da en düşük sayısal değeri verecek. Yani bana 1'i vermesi gerekiyor. Şimdi en son bir de bunu yapalım. Birazdan bunu ayrıca göstereceğim. Sum aldım. Pardon, listeyi seçmemişim. Sum. Evet. Burada da buradaki sayıların toplamını yani toplayarak birden 6'ya kadar toplayarak 1 artı 2 artı 3 artı toplayarak gidecek. Şimdi hepsini bir test edip görelim. Bakalım. Buralara geçtik. Evet, average yapmıştık. Count 6 olacak. Evet, gördüğünüz gibi 6. Çünkü 6 tane kayıt var. Şuradaki şeyle aynı olması lazım size'da. Evet, nedir? Maximum number 6. Çünkü en yüksek değer, sayısal değer burada 6. Bu 1. Minimum değer 1. Bu da toplamını verecek bize. 21. Şimdi buradaki son aktivitemize geçebiliriz. Şöyle bir step over deyip bitirelim. Evet, şimdi aggregate listedeki son aktivitemiz olan reduce'u alalım. Evet. Seçelim. Evet, burada return type'ımızı belirleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi hangi return type'li bir result almak istiyorsak bunu burada belirleyebiliyoruz. Evet, bir varsayılan boolean çıktı. Bundan bir devam edelim. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Bölümlerde varsayılan değer nedir? İşte false'tur hani başlangıç değeri genelde. Burada şöyle bir current object'ten örnek veriyorum. Slash number value eşittir 1. Bu nedir? Gelecek sonuçtan number value 1 ise bana true değerini ver. Şimdi gördüğünüz gibi current object yani bir tane veri yani bir tane objekti alıyor. Bunu nasıl alıyor? Listenin son kaydını alıyor. Bu listenin son kaydı nedir? Normalde sizin nasıl
e, yani kaydettiyseniz o sıraya göre en son kaydı verir. Elbette bunu sort yaparak ya da belli filtreler uygulayarak da son kaydı alabilirsiniz. Şimdi bunu bir test edelim. Şurayı şöyle bir remove yapayım. Şuradan şu çok geriye gitmeye gerek yok. Şuraya end breakpoint diyeyim. Hop, evet, çalıştırayım öncelikle şöyle bir daha tekrar. Evet, şimdi enable breakpoint yapalım. Şöyle view web diyelim. List diyelim. Şimdi step over burası, gördün ne olacak? False olması lazım şimdi. Evet, false. Çünkü neden? Benim listemin son kaydının değeri nedir? 6. Ama nedir? Ben 1 yazmıştım. Şimdi bir de şöyle yapayım. Bunu şu şekilde 6 diyelim. Bu sefer ne olacak? True verecek değil mi? Run diyelim. Hemen şuradan list dedik. Buraya gelelim. Step over dedim. Evet, true. Gördüğünüz gibi. Şimdi 6. Bir şöyle bir değişiklik yapıyorum. Şuraya bir hem sort'u da görmüş olur. Sort diyeyim. List operations'ta sort. Listeyi şu şekilde istediğim gibi neye göre bir sıralama yapayım? Yine sayıya göre yapayım. Şöyle bu sefer tam tersi. Son kaydım ne olacak? 1 olacak bu sefer. Buradan da ama ne yapacağım? Bunu seçmem lazım. New list deyip şu şekilde. Şimdi de false verecek bana. Evet. Step over. Gördüğünüz gibi false verdi. Niye? Çünkü son değerim benim burada 1 oldu. Pardon, burası zaten şeye göre değil. Burası değildi. New list activity list almıştım. Şuraya bakacağım. Evet. Gördüğünüz gibi evet. Son değerimin işte number value'su 1. Burada filtreleri de kullanarak da farklı şeyler elde edebilirsiniz. Burası bu şekilde. Şunu şöyle kaldırayım. Bunu daha sonra yine işleyeceğiz. Şuradan şöyle bunu yine list yapıp bir de string örneği yapalım. Buraya da bir string değer atayım. Test diyelim buna. Şuradan da şöyle artı deyip current object slash nedir? Value string yapalım. Şuraya da şöyle bir boşluk bırakalım. Evet. Run yapalım. List operations, step over. Evet. Gördüğünüz gibi bana e, listemin e, en sondaki kaydın değerini bu şekilde verdi. Yani bunu bir diğerlerinde kullanabilirsiniz. String var, ne de bir integer var. Integer'de de ne yapacaksınız? Herhangi bir toplama işlemi yapabilirsiniz. Şurada mesela number'a örnek veriyorum. Artı 10 eklesin. Burası ne olacak bu sefer? 16 sonucu vermiş olması lazım. Çünkü bir saniye. Evet. Burada şunu şey yaptık. Şurası string 0. Başlangıç değerini 0 yapalım. Evet, hemen geçip list operations. Ee, evet, step over. Evet, gördüğünüz gibi 16. Evet. Şimdilik evet, zannedersem aggregate listler tamam oldu. Bundan sonra list activity, list operations'lara geçebiliriz. Yani list operations'taki aktivitelere. Şunu şöyle toparlayalım. Bunu da şu şekilde alalım. Subflow yapıp kaldıralım artık kenardan. Sub aggregate e, aggregate list diyeyim. Tamamdır. Evet, şimdi burayı kaldırdık. Artık list
operations'larla devam edelim. Evet, hemen şuradan yine yeni bir activity adına bakalım. List operations'lara geçelim. Burada evet en sık kullandığımız aktivitelerden biri olan list ile başlayalım. Hemen buradan listemizi seçiyoruz. Buradan işte filtrelemek istediğimiz attribute'u ve buradan değerimizi yazıp bu şekilde ne yapıyoruz? Yani kendimize yeni bir liste oluşturuyoruz. Mevcut listeden farklı devam eden yeni bir liste. Hani şurada biz nedir? Hani şu anda veri tabanına kaydedilmemiş verileri kullanıyoruz ama normalde elbette ki retrieve yaparak veri tabanındaki kayıtları alarak da devam edebiliriz bu işlemlerimize. Onu da bir hatırlatayım. Şimdi buradan böyle devam edelim. Bir de şu filter hızlı bir şekilde expressions var. Bu da yani daha fonksiyonel olarak yani birebir. Şimdi burada birebir eşleşme gerekiyor filtrede. Ama burada birebir eşleşme olmadan örnek veriyorum. Buradaki kombinasyonları kullanarak da daha farklı listeler elde edebiliriz. Mesela şurada contains şurada nedir? İçerisinde olan vol değerleri olan verileri getir. Atıyorum. Bu niye böyle olmadı? Bir saniye bir yerde bak bir şurada number'ı seçmişim. Şöyle böyle string'i seçeceğiz. Bu da şimdi diğeri bir de find var. İkisi de benzer ama arasında çok önemli bir fark var. Sadece şu find'i gösterdiğimde anlayacaksınız. Şurada value string yine evet, status olsun. İşte false olanları getir diyelim. Bunun arasındaki en önemli fark bu liste olarak döndürür. Yaptığımız işlem aynıdır ama bu object olarak döndürür. Yani tek bir kayıt döndürür. Bu liste döndürür, bu tek bir kayıt döndürür. O sebeple burada filtreciliğimiz daha çok unique değerleri bulmakta için kullanılır ya da yine şuradaki gibi nedir? Find expansion yaparak yani daha fazla veriyi süzerek bunu kullanarak da bir tek veri elde edeceğimiz nedir senaryoları kullanmamız gerekiyor. Şimdi evet böyle bir test edelim ve şuradaki farkı yine bir görelim. Şuraya add breakpoint diyeyim. Böyle bir web diyelim. List operations step over. Yani şuraya evet. Gördüğünüz gibi burası liste. Bakın bunlar filtreler liste. Find şimdi activity dediğimiz burası da object olarak yani tek bir object olarak dönmüş. Yani tek bir kaydı almış. Arasındaki fark bu ve önemli bir farktır. Evet şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir sonraki aktiviteye geçelim. Evet şimdi diğer aktivitelerle devam edelim. Şuradan listeyelim. Nereden başlayalım? Şimdi evet contains'ten devam edelim. Contains şurada şu iki listenin nedir? Karşılaştırıyor. Yani diyor ki benim şu ikinci listem birinci listede herhangi kaydı var mı? Yani herhangi bir kaydın yani herhangi bir objektim burada var mı? Yok mu? Yani bu birebir eşit. Tüm attribütleri karşılaştırarak. Yani işte string nedir? Value string'i, value number'ını işte nedir? True false olan aklınıza gelebilecek her attribütü karşılaştırıp birebir eşleşiyorsa o zaman ne yapacak? True verecek ama herhangi bir tane kayıt bulması yeterli. Bir de ne var? Şu şekilde aynı şeyin echoes. Burada da listenin tamamı yani ikinci sitede 10 kayıt varsa 10 kaydın 10'u da bununla birebir eşleşmesi lazım. Burada da 10 kayıt olacak, burada da 10 kayıt olacak ve birebir eşleşme gerekiyor. Burada contains'te öyle bir senaryo yok. Herhangi bir tane kayıt burayla eşleşirse birebir
bize true değeri veriyor. Yoksa false değeri veriyor. Ama şurada şuna dikkat edeceğiz. Yani bu listeden çıkarttığınız yani aynı entity listesinden devam eden bir liste olması gerekiyor. Çünkü burada ID'leri de baz aldığı için o şekilde birebir eşleşme gerekiyor. Şimdi burada devam edelim. Yani çok kullandığım bir şey değil de çok bunu farklı alternatiflerinde kullanabildiğiniz için hani ben şu ana kadar kullanmadım açıkçası. Muhtemelen kullananlar vardır. Şuradan listeyeyim. Evet, head. Yani bu kullanılıyor. Sık kullanılan bir şey. Head de bir listenin şu anda buradan çıkan listenin en başındaki objekti alır. Yani kaydı alır. O da bunun döngüsü de önemli şudur. Bunun list olarak değil, object olarak döndüğünü bilin. Şimdi burası bu şekilde head de oldu. Sonra bir de list diyelim. Bakalım ne var. Evet. Evet, şurada benzer olarak tail var. Şunu da böyle gösterelim. Tail'de birinci kaydı almaz. Birinci kayıttan sonraki tüm kayıtlar alır. Hatta şöyle bir asıl orijinal listemizi seçip bunu bir gösterebilirim. Şunu remove yapayım. Şuraya bir evet end breakpoint koyayım. Şu şekilde döndürelim bir bakalım. Hemen şuradan run yapalım. Evet. 3 nerede? Evet, gördüğünüz gibi 5 tane kayıt getirdi. Niye? Çünkü ilk kaydımız yani kaçtı mesela 1'de ne oldu? Ama bize neyi getirdi? 2'den başlayarak kaydı getirdi. Head nerede? Evet, gerçi şurada şunu seçmiştik. Hemen buna bakalım. Zaten burada gördüğünüz gibi object olarak döndürdü. Bir tane kayıt. Şimdi evet buradan devam edelim arkadaşlar. Tail'i de aldık. İkinci şeyimiz nedir? Liste bakalım. Tail, sort. Burada da yani bildiğiniz üzere list, listenizi nedir? Sıralama. Hangi sıraya göre listemizi devam edeceğimizle ilgili herkesin bildiği sort. Daha sonra buradan hemen başka ne vardı? Range. Evet. Bu da listemizin hangi aralıktaki kayıtları almak istedim. Mesela diyelim ki 5 dedim, 2 dedim. Ne olur? Bu 0-2. Yani 2 kayıt getirecek. Yani sıfırdan başlayıp. Şu şekilde yazarsam 2 2 yazarsam yani ilk 2 kaydı atlayacak. Sonraki 2 kaydı getirecek. Yani bizdeki 3 ve 4. kayıtlar gelmiş olacak. Bu daha çok range şeylerde çok kullanılır. Hani çok yoğun veri, hani bulk veri dediğimiz yığın verilerde bir döngü oluşturmak istediğimizde bunu kullanırız. Hani bir variable oluşturup sürekli offset'i değiştirerek işlemlerimizi bu şekilde devam ederiz. Yani range'de genelde yoğun verilerde şey yapmak için kullanılır, işlemek için. List diyelim burada ne varmış? Başka evet range yaptık, head yaptık. Evet şimdi evet union'e başlayalım. Bu da iki listeyi iki listeyi birleştirir. Yani nasıl birleştirir ama aynı verileri çıkartır, remove eder, sadece bir kayıt oluşturur. Yani liste 1'i aldı ve liste 2'yi birleştiriyor. Aynı kayıtları, birebir olan kayıtları çıkartır ve tek liste olarak size sunar. Hani şekil olarak göstermek gerekirse şu şekilde liste 1, liste 2 ve şöyle size bir tane liste yapar ama nedir? Tek bir liste yapar şu şekilde. Ama nedir? Yani aynı kayıtları çıkartarak tek listeye dönüştürür. Pardon, şuradan hemen şöyle yapalım. Yine list olarak devam edelim. List tel yaptık. Neydi? Evet, şunu yapalım. Intersect liste 1 şöyle hemen ikinci listeyi alayım. Burada kesişen noktaları şu şekilde liste 1'i aldınız ve liste 2'yi de aldınız.
Hani şuradaki bize şurayı verir. Şu kısmı. Bize şu ortadaki kısmı verecektir. Yani şu kısımdaki değerleri, yani kesişen ortak değerleri bize liste olarak verir. Diğerine bakalım. Buradan da list. Hepsini yaptık. Evet. Sadece zannedersem e, subtract kaldı. Şimdi liste 1, liste 2. Bu şekilde yaptık. Bu da iki listede, yani liste 1, liste 2. Bu liste içerisindeki, yani ikinci listede burada birlikte aynı değer varsa, benzer değer varsa onu buradan çıkartır. Hani birleştirme yapmaz. Nedir? Bu yönün birleştirme yapardı. Şurası. Bu da tam tersi çıkartıyor. Yani bu listede aynı işte bir obje, aynı kayıt varsa oradan çıkartır. Remove eder, öyle sana liste ver. Diyelim ki 6 tane kayıt geldi. Buradan 6 tane kayıt ve biri burada aynı. Bir tanesi aynı. O zaman ne olur? Burası değeri 5 olur. Hatta bunun örneğini yapabiliriz. Burada çünkü bizim şeyimiz uygun. Değerimiz şu şekilde run yapayım. Şu şekilde. Evet. Operations diyelim. Şimdi şöyle gelelim. Bizim listemiz neydi? List. Asıl listemiz bu. Bir de neydi? Şu. Gördüğünüz gibi. Bir. Burada da bir tane kaydımız vardı. Yani birinci kaydımızı almıştık. Şimdi şu 8 olana geliyoruz. Gördüğünüz gibi 5. Ne yaptı? Kaydın ilkini çıkart, yani ikinci benzer kayıt olduğu için, çünkü bunda da altın şeyde de pardon nedir? Asıl listemizde de bu kayıt olduğu için onu remove etti ve bize bu şekilde verdi. Sanırsam bakalım başka listemiz kalmadı diye düşünüyorum. Evet, ürünün tail yaptık. Subtract, sort, range, take ahead, write by expression, find, filter by expression, filter equals. Evet, bu listeleri arkadaşlar uygulayarak daha böyle net şey yapabilir, yani böyle oturacaktır. Hani aslında çok yerinde kullanıldığı zaman çok bayağı bir işimizi kolaylaştıran aktivitelerdir. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.